Ha sakani borok kaham mo ani thani bo. Hingke mo jotono nini busuk tongma. Hingke nini bwsarok khe khorok bwswk tong? Bwsarok tong phano bwsani program ya ba hinwi sakhajak ya ta. Mane nini bwsarokno sahoya phano, mane nini bwsa khorok bwswk, mane bwswk bai. Hingke borok o baby chongma khe borok tong? Agartala tongo. Borokno karwi tei kebo karjaknai to tongkha nini busuk tong bisingo? Nini bwsarok khe khorok bwswk tong? Bwrwi khorok. Nini bwsarokni bisingo ta boro boro tongbai tabuk? Hakchal logo tongna gana gini tongbai nini para khe? Mo hai je tini kuthum lai mani nwng ring horwi da kuthum lai na? Abo ani busuk chongno ano si khobor khai horo. Oh, nini busuk chong nono khobor khai horwi, mane chalaimung nwnglaimung twi tini mo hai lai kha. Bai nwng, mane bo mo hai ma tongjakha, mo hai ke musuk tong. Tongthokjakha, tongthokjakma ba tei kaisa ani logi song kwrwini bagwi kisa. Logi song, logi song kwrwi kha. Kwrwi kha. Agi mane logi song tongphuru khe mo hai chalai mano. Wngya kho, busuk ba aswk kaijak ta kwrwi kha. Abo hai wngya, abo hai ta kisa dukha wngkha. Kaga busuk tongo. Wngbai kha, diya wngbai kha, wngbai kha. Borok. Nini busuk tongno naima bagwi khusi wngkha. Nini sori rok le bahai tongna ma tabuk? Nwng nini busuk songno je, nini busuk songno je phatarni phaimani, tao tamo kok kwcharwi kwlangma song? Nwng agi o hambai.